Aloha mai, ʻo wau ʻo Beau Makana Makamae Shishido, a no ka ʻāina hoʻopulapula o Papakolea ma ka poli o Puʻu ʻŌhiʻa, a he ʻāina momona i ka ʻuala o ʻUalakaʻa. A ma koʻu wā kamaliʻi, ua hele i ke kula haʻahaʻa o Pauoa, Pauoa Elementary, he kula kula aupuni ia. ʻEʻe. A ma laila, ma ka ke kula waena ua hele i Kamehameha, ke kula Kamehameha a hiki ka puka ʻana. Ma Kapālama. Ma Kapālama, ʻe. Puka ʻoe ma ka makahiki ʻehia? A ho, kēia manawa, ʻano lōʻihi, um, 1893, ua ʻano wili kēia manaʻo, um, mea mai ka panalāhui, lawa i ka pōhaku, a ma loko o 1893, ʻupu mai kēia ʻōlelo pau ka waha iā Miss American Pie, a Pili nō i kēlā mele Bye bye Miss American Pie Drove the Chevy to the levee but the levee was dry Akā maloʻo ka wai, e? ʻAʻole ia he hōʻailona maikaʻi. But mai kekahi ʻōlelo noʻeau, pau ka waha o ka ʻīlio i ka hua moa. ʻOiai ʻai nā ʻīlio ma ka wā kahiko, ʻai nā ʻīlio nā mea like ʻole. A ke hānai ʻia kahi hua moa, ʻo ia nō ka ʻai ʻono, ʻaʻole nō hoʻi ana ka ʻīlio i ka ʻai kahiko, a puni ʻimi mau i kēlā hua moa. A no laila, inā ʻai nui kākou i ka Miss American Pie, kēlā ʻano nohona o ka ke kūʻonoʻono i ke kālā, paʻakikī ka hoʻi ʻana i ka ʻāina, nā mea koʻikoʻi no ka lāhui Hawaiʻi. A no laila, ma, mai haʻalele, e hoʻi kākou i ka ʻāina, ka nohona kanaka, inā he mahiʻai, inā he lawaiʻa, a inā he ʻoihana ʻē aʻe i loko o kēia kaiāulu, pono nā mea a pau, akā, ma kēia ʻāina nō, ʻo ia nō kahi kūpono ai i kākou.